Ameshaya. Mwali chinchira nam chitana kati nam. Emkoi. Pashazo. Teka ni. Samben mwa chefe bwino bati. Na to chefe bwino. Abenda fe bwino. Ninje ndafe bwino. Ninje ndafe bwino. Natima boko. Musambeni kumaboko. Tabonfwa. Musambikishine mpongo shunu sambeni kumaboko. Tabonfwa. Tabonfikisha sana. Kono tatura samba. Pede ni bandume ndi basambi oko. Balunga no bara mwenishika mwanje. Nawe mule wasunga bwino bandume andi. Nimbona fefu bale munika. Isa ipanganda pano. Mulamu pano fe ifo ko twafuma ipepo twenda fe nadio first ku pepa before tamulambo kudya. So pepereni ku. Ndiya msungu. Awari jonse fichu ementu wala yumfana msungu tatumfo. Okay. Shibateni ku pepa. Nati shibateni ku pepa. Thank you, Lord, for the food given. Bless our food before we eat. In Jesus' name, amen. Amen. Yeah. Oh, wankoko. Emkoi. Yeah. Awe. Bwino sister lero. Atwende fe bwino. Nachira fe madam watawe. Weka tefe mukorowe. Kai mwarisho no kuishwe mwati na itemwe nkoko badi shiba. Mwantu alipita mfingi. Alipita mfingi. Mlesa mwanzi twamfo bwino mwaisa. Takola isa ufutola mbe fipango kwa hapa. Nkawe Fatima na mbanga barelwala. Badi lwala bubisana. Badi lwala bubisana ndemieba. Ushayira twajire kumushina bena tamwaliko. Nishinshaba ko. Nishinaliyo kukine kwa ile upiro munko wewe. Shaba sangire to sanje bara bambi. Baisha ndibe tawo bali upa. Ero namuna tawo kanshi wadi sala. Bana chanda baliko. Mbe makaso tamfura ko pakodia. Hawe. Kunchito bamba. Wala pale wa manager so akena kasteka kubeshivita. Akudala ni fine ngolanda bane bafika. Okay. Ngashiba shana dina kwa toru pia. Webo. Anjini na tawo fesi jimelero nde ambone. Kenge nafupa tawo bandumenu kubali upa. Na tawo fesi nde amba muni bamulama. Kwa twale ikara, twale kuga bari sabe bila matropico so narishe omesh panda chansa twali fumako. So ngamwalwa fwana fasi pale bala tiboka steka yero bala milondora. Bali beshwana mushonze. Mwana umwipo wenu yao kwa kulia. Na mambo yako kale ukudia. Twashanda eme twashima kwa sina mwikuta kana chilanda eme nombota mwaswika. Na mulifu na chimbila bashipula. Nicho vipo mwenishita mwachinchita kusumana na imwe. Ibona ngwa ntamuvile ndi wachilanda eme hapa. Batatana mwono nchita kuna nikane. Twachilanda eme na chimbila mwikuta cho mulifie fina chimbila lako mkoshi. Sister. Ushatendere sana nensara kwa kutano ngwani mayo na imushuwa. Imubala ngwani. Ili ntuba mlomo bale ndapati emeni. Mama afuita. Ni fifine mama nasta kwaba. Nambani. Ni fifine muchinshita kwaba. Nyange mko tosoti.